Chabwino, sindikukhulupirira kuti mawu amene tiyankhulewa amapweteka kwambiri anthu, komabe inu mutenge sikwamafunsa nkhani yokuza ta'addud az-zawjat, mamuna kuchulukitsa akazi maliye mpaka na 4. Ndiye mafunsa kuti kodi phindu lake kapena mabenefit ake ndotani kwa Msilamu eti? Ndiye ndikukhulupirira kuti ofunsa onso ndi amayi kapena ndi amuna? Amayi. Ndiye kuti kodi amayi angapindule bwanji pamitala kapena ndi chani chimene amapeza chifukwa mwangoona ngati mitala ndi amuna okha? Allah subhanahu wa ta'ala muzimene iye walamula, iye ndi al-Hakim. Allah ndi wanzeru zakuya zimene zilibe malire, ndipo akapereka hukumu mkati mwakemo makhalamo uzindikiri wochuluka umene okhawo amene Allah subhanahu wa ta'ala wapatsa uzindikiri ndi amene amadziwa kuti pamene Allah walamula chinthu mkati mwakemo makhala kuti mulibemo choyipa china chilichonse. Ndiye pamene amabweretsa lamulo kapena kuti chilolezo cha mitala, Allah sadayang'ane za mkazi mmodzi aliyense payekapayeka, chifukwa Allah ndi amene adamulenga munthu ndipo akudziwa kuti mkazi ndi wansanje. Zimenezo Allah amadziwa, komabe ngakhale akudziwa zoti akazi ndi ansanje, anavomerezabe kuti amunawo azikhala ndi akazi angapo. Zimenezo amachita pofuna kukonza mavuto amene timakumana nawo Asilamu tonse ngati mudzi kapena kuti dera, osati mavuto amene angakumane nawo mkazi aliyense payekapayeka ndi nsanje yake. Ndiye ubwino umene mkazi ndi nsanje yakeyo angaupeze m'mitala, woyamba ndionera kuti samampembedza mwamuna wake. Akazi ambiri amanga umoyo wawo wonse pa mwamuna, amamuna ngati mwamuna ndi al-Razzaq, amamuna ngati mwamuna wawo ndi wadyetsa. Ndiye pamene mkazi ali pa mitala amazindikira zoti wodyetsa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa ibada imene amapanga mafeki ali mwamuna wakeyo yekha imakhala mu ibada yenyewe pamene mwamuna wake uja ali ndi mkazi winanso. Pamene kuti zimoneka kuti mukupembedza ndani, mukupembedza Allah kapena mukupembedza mwamuna wake. Gawo limene lomwe ndikoza kuyankhula koma ndi nthawi ndifupikitsa. Choyamba mumamudziwa Allah ndi mitala. Chachiwiri, mkazi amakhala wabwino kukasamalira komusamalira mwamuna wake. Kuli Airtel, kuli TNM, kuli Access, onsewa akamalimbana kuti apereke ma services aliyense amazikonza. Pamene tili ndi Escom yokha magetsi akuza kutima tsiku lonse, ndipo anthu sikadadandaule chilichonse chifukwa kuti kulibe kwina kuyetika kapeze chani magetsi ndi Escom. Ndiye pamene mwamuna ali ndi akazi angapo, mkazi wina aliyense amapereka ubwino wake wonse kwa mwamuna uja ndicholinga choti akondedwe ndi mwamuna. Ndiye zimene zija zimatulutsa ubwino mwa mkazi uja umene mwina mwamunayo sakanatha kuupeza ali ndi amayi okhawa, zoti atopa samayankhula. Mwamuna akakhala kulibe amazikongoletsa chifukwa choti akufuna kuoneka bwino kwa mwamuna wake. Izinso tikoza kuyankhula kwambiri, koma izizi tizisiye apo chifukwa ndizoonekera mwina azimaya kung'anya. Ndiye tiyeni tibwere tsopano ku al-haqiqa. Pamene mmudzi muli akazi 1000 ndikupezeka zoti muli amuna 200. Akazi 800 mwamuna wina aliyense pa amuna 200 akakwatira, akazi 800 akhala opanda amuna. Akazi amene aja akozokhala mahule
kapena akoza kukwatira okhaokha, kapena akoza kumaliononga thupi lawo pofuna kutsengereza zilakolako zawo, kumamwa kaya kuti achina vinegar daily olukusala mpaka nakutopa finyolera kuti palibe mamuna amene akuakwatira. Ndiye ubwino umene Allah wayika m'mitala nena kuti mkazi amene aliyense amakhala ndi mamuna. Komanso china chimenenso chili chodziwika mu hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa sallam kuchokera kwa Anas ibn Malik akuyankhula kuti sidzafika kiyama mpaka anachitamo zinthu zingapo. Chiwerewere chidzachitidwa poyera, chiwerewere chizatani chizaonekera poyera, ana azachivomereza. Ino ndine tamva mabungwe boma la Malawi linaloleza Sex Workers Association of Malawi, amayi amene ali mahule ovomerezeka ndi boma, amene ali ndi mabuku amagonana ndi amuna pakongole. Amuna apita 2000 ali tsiku lina 2000 ali na adawengera ndagonana nawo kangati mwezi uno mulipatse 50,000 zimene za amuna akutani akupanga ndi akazi awawa. Chifukwa chake fanyanira kuti pointi ya kutsogolo tumikanena kuti akazi adzachuluka kuposa amuna, akazi adzachuluka kuposa amuna, mpaka na akazi 50 adzakhala kuyang'aniridwa ndi mwamuna mmodzi. Akazi akhale ndi banja lotani lodziwika bwinobwino lokhazikika, komanso ana amaleredwa ndi mwamuna. Pali kuopsa kwakukulu kumene kafukufuku akuonetsa kuti ana amene akuleredwa ndi mkazi basi ndi amene akukakhala osokonekera. Ku America ngati makesezi okhudza homosexuality akukwera, ndifonera kuti ana amene akupanga zimenezo ndi okhawo amene achoka mu banja limene mulibe baba. Ndiye ngati amayi akupezeka zoti akatenga mimba akulera mwana okha, mwana ameneyo amakhala chitserekere cha mwana, chifukwa amakula popanda kudziwa chikondi cha bamba cha makofi, koma chikondi basi chomukonza ndani mwana. Ndiye pamene mkazi akukhala ndi mwana kudutsira kubanja yabwinobwino na mitala limene mamuna akubwera kumasiku atatu kwa atatu ndi zabwino kwambiri kusiyana ndi kukhala ndi mwana amene bambo ake sakwadziwa. Ndipo mwana amene ndi amenenso amadza kudani inuyo akadzadziwa kuti chilungamo chake munamutengera pachini. So ndi zambiri zimene tingafotokoze, koma mitala ndi yaubwino kwa basi.